Trioedd. Ma tri ohonon ni wedi cyfrannu tair cerdd yr un gan gynrychioli ein tri diwylliant. Wel, mae yna lawer o bethau'n gyffredin yngthyn ni fel Cymru, Albanwyr a Gwyddelod gan gynnwys ein rhan yn anfoddog a'i peidio o fewn prosiect ymherodrol Prydain. Ond wrth i'r Alban, Cymru a Gogledd Iwerddon orfod ail-diffinio ein perthynas â Ewrop, rhaid ail-ystyried ein perthynas â Lloegr hefyd. Ac mae hynny wedyn yn gyfle i'r tair gwlad geltaidd ail-ystyried ein perthynas â'n gilydd. Nid fel gwledydd yr ymylon fel o'r blaen, ond fel canol newydd efallai, trindod newydd. Roedd cyfraith hywel estalwm, cyfraith gynhenid y Cymru yn y canol oesa, yn aml yn trefnu pwyntiau cyfreithiol fesil tri. Wel, falla bod hynny'n cynnig arweiniad i ni heddiw, i gyd ddyheu a chydweithio. Fesil tri. Tri anifail introidiog sydd, medd y cyfraith hywel. March, a hebog, a milgi. Y neb a doro droed un ohonynt, taled ei werth yn hollol. Erstalwm, cerddem ein tri drwy'r awyr a'r tir heb herc. Ac uniaeth oedd ddim, amser maith yn ôl pan oedd brŵn y boenion i bri, bennifish yn gnwc, ac eog llyn lliw yn leisiad o hyd. Ond yna daeth ein babel celtaidd, tair chwaer yn mynd yn dair cnithar, cyfderas, cifnas, gorchawas, gorcheifnes. Pryn bod ni'n perthyn mwy, ond mae tri phen i bregath, a daeth llais ymerhodrol i sibrwd ym mhob clust, y rhain i gyd a rhoddaf i chwi teirnasoedd y byd a'i gogoniant, ac fe'n hudodd, anhuno, anhysgaru o'n hetifeddiaeth. Tri pheth o'r ceffur o'r ffordd, nid rhaid i neb ateb ohonynt, pedol a nydwydd a chiniog. A dyna'n gwobrwyon ein tri, yn dlawd a balch ac yn byw mewn gobaith, nes meiddio breddwydio am fethyn well. Wedi'r cyfan, ond nid un ydym dan groen y wyddor. Ond i ddaw thymyn a gwymon o'r un môr, a phan rannwn ffin a gwyn, a llefarwn ffyr a gwir, nid ymylon pellenig mohono mwy, ond y tri thew anesgor, yr iau, yr aren a'r galon, a gallwn wedyn gyd iachau am fod rhyw drindod ryngom o hyd, ac haws y saif stôl ar dircoes, nag un.